Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. APHLC Congress lapen kaprek kaprek a-party pen asong japu song japi atum pangrumpet pen lakh isi ra suri ingkoi ra throksi atum BJP along chepokdun atum aphan chethan simu amei paman pon. Rongkhang KCS havar amei atum pen krungsai amei kangni pon. Karbi language teacher atum aphan appointment kipi pon thek apot WKSA atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro kapajir pon. Dhansiri havar chingri amei pen Nihang Daldali havar amei mate KCS unit keseng pon. Bangphli Bangladeshi national lapen ke inut police constable Meghalaya raikom asaikhi rideng kachingnang. Hongkram Sport Association atum pen chepatirpi ponsi ingdeng throksi Inter Club League Football pathu pangcheng pon. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council along non kachari bom BJP atum pen semi Karbi Anglong along APHLC lapen Congress atum aphan angkur aphu along kiphur-etji pu kabor-i pen ajok pensi Karbi Anglong along long ingkoi ra throk MAC constituency along pen semi arnivangsi BJP mass joining padu pon bom along semi BJP mass joining along APHLC, Congress lapen kaprek kaprek rat chari atum pen semi asong japu song japi atum semi methang methang a-party pen chodunsi Team Karbi Anglong along mate BJP alongsi chepokdun bomlo. Lasi kaprek kaprek a-party pen kachepokdun asong japu song japi atum pen semi Team Karbi Anglong mate CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kachingki chingvai amei aphan Harsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along pensi paman ponlo. Labangso amei along semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA, EMs, MAC pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. মণ্ডল কংগ্ৰেছৰ সভাপতি, general secretary, গোটেই অফিচ বেয়াৰ টিমটো ডিজলভ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰা হৈছে তাতো। আৰু আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চিও তাত ডিষ্ট্ৰিক্ট মহিলা কংগ্ৰেছ সভানেত্ৰীও গোটেই ডিজলভ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। Karbi Anglong angkang prekjam along semi non malom BJP mass joining pado pon along semi APHLC, Congress lapen kaprek kaprek a-party asong japu song japi atum pangrumpet pen lakh isi ra suri ingkoi ra throksi atum BJP along nangchepokdun-etlo. Lasi lahai non het jong nangchepokdun atum aphan semi BJP aban akimi chipupe pin pen BJP aphan pangtang ponji aphan keklem kedam rapetji aphansi pini chingki chethan amei pado ponlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. District Mohila Congress abitung BJP along nangdunjam, West Karbi Anglong Circle. Mane ke Block Congress abitung pensi nangdunjam. Mane ke Mondol Congress abitung pensi nangdunjam. Mane ke APHLC Central Committee pen chenglok, APHLC Mondol Congress, Mondol alangtum Constituency Committee Mondol alangtum a-leaders pen chenglok pangrumpet pen, lapen ke rong a-leaders, lapen local la polling station a-leaders, APHLC lapen Congress pangrumpet pen non an aphai kelong 1,27,000. Lasi latum aphan BJP a-party along ke akimi aban chipupe. Lasi BJP aron along ketok ang ateng pensi aban atum aphan inghon nangji, manpeng pi nangji, akimi atum aphan atum inghon nangji, aban atum aphan manpeng pi nangji, akimi atum aphan. Laso pachetongsi pini APHLC lapen Congress pen a-leaders atum aphan, dan mane ke district BJP along arpu pekponpo, mane ke mondol along pekponpo, mane ke local committee along arpu ponpo, district lapen mondol kado, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, T Morcha, OBC Morcha, Kisan Morcha. Lahai atum along tame pekpon. Lasi, laso apot hek pini details kachingvai, lapen joining a-program ta pehek dolo, joining program. Dak ke 14 arni. Joining program 14 arni do. Joining program continue dopo. Joining fees. Jarso government program klempo, kaprek kaprek asai ning ko kajinesi Guwahati. Council, laso pacheton adak ahutsi, laso klem. Lapen si sir, APHLC pen Congress atum kipu BJP atum mass joining kedeng aret ke lake APHLC pen Congress atum kaphere joining si alangtum mass deng aret pu labangso alam. Rat bang nangdunji, rat atum mani atum nangdunji. Lake alangtum alam kaphere kali si. Congress pen APHLC pen phere pinsi te MDC election phongni ta position zero lo ente. BJP Karbi Anglong phongni a BJP ta position zero lo. MP bita hini lo, MP ta ente Congress pen APHLC na hai dolo. Lasi alangtum alam lo lake. Rat kevang ke itum tengpon nang. Lapen te la mass joining along sir la bang suri bang pharo ke join join atum labang ke arnivang na mass joining kedeng labangso jongsi la anam amuluk jongsi BJP along chevardun late kopi athesi mane mass joining kedeng re lapu ta Congress pen BJP, APHLC pen kiring je. Bang na, halaso party pen che-o pen. Narendra Modi kejapon aparty, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, JP Nadda, Dilip Saikia, Team Karbi Anglong kejapon aparty, keklem kedam. Mesen ajoine si bang nangkedun. Halaso party pen che-o si bang nangkedun. Kali ma kalang. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Hongkram Borsing Teron aboha along Paipai niphai 10 arni Rongkhang KCS havar amei atum pen krungsai amei padopon. Bangso krungsai amei along semi Rongkhang havar amei ameiphu Ronthiram Kro, konchunbang Chesong Engleng, dihin ribang Borsing Teron, sai hemchunbang Chandra Singh Teron, Ward Commissioner Ruby Singnar, Terang ameiphu konchunbang pen keklembangphu atum anta chetongdun. Bangso krungsai amei kebipon nangkok athe labangke non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonponji aphan tirikem amei kesengponji aphansi chingki chingvai ajaimek dengpon. Lapen non kevangji Paipai niphai 13 arnisi tirikem amei semi sengponpo pusi lamrai dengpon. Bangso ajaimek along semi Rongkhang Havar Amei dihin ribang Borsing Teron ahin pensi kachetongdun arat atum aphan semi an e-om pachoponsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonponji aphan tirikam amei kesengponji arni labangso kehotpon lapen kachingki kachingvaiponsi pini nelitum ladak kachingrum mate laso executive meeting abang papadopon. Adim abangke la kedamtang chuning dak Hongkram la stadium labangso a field alongsi nelitum padoponpo, lasi pining lithot tame ansose keklem keme kapangjangponji aphan nelitum bor-iponpo, tame khoros alam pen vangjui titi mati di. Kadokave angkangpi along la jutang apharman along ke tangka poisa le kedo-opo akam kalidet tame dihin rimbang pen chingki chingvai pen kadokave nelitum la mo chepatepponji abangke la tirikam amei keseng ahutsi nelitum kopi pusi klempon unji ma abangke chingvaiponpo pusi chingki chethanponlo. Kadok. Nelitum pining abangke, kedamtang abangke Terang nerkep bere. Pining abangke nelitum Terang hini kepabatji pon aphansi bor-ipo, Terang ke. Terang ke pachetongji aphansi nelitum chingki chethanponpo lapen ke un-an pen chepaduk khru pen pachetongvekji pusi pini ta chingki chingvai longriponlo. Jutang pangtang nang pulote ove mi atum pisi klempon nangpo? Jutang pangtang nang pulote ove mi atum ke kopiloma pu alam po, non pen charlidun nangpo. La kopiloma pu hem dojoije ra di. Keduk keplang osomar punon jutang along bardun nangpo. Kelun kekan pen nanglok chengkithip koson ma, hat lapen ke nimso kelun koson ma non pen klemdun nangpo. Jongsi klemkle hem arlo si dojoibom mane mobile along langdun chotchot pulote labangke ove mi atum ta jutang abangke pangtangnelo, virponbomsi theklongpo. Lasi ning thelo ove mi atum abang hong nangbar pen jutang along klamlang ong vangpo pusi. Ning tha. Kalang la nelitum det pu kalilo lake, Rongkhang havar amei det pu kalilo. Havar do-an tame laso a problem abangke face lo. Athe keplang osomar atum aphan abangke son son pen lone di, api pu atum tong than chedetlo ne, par chedetlo ne, chinine, mate kacharli lo ketoidun school along abang ador a fees odak pu tong hong patete det ne, mate nangtum ke klemdun nangne pu tong kipu lone. Ke-ongdung ke netum non dak Rongkhang along ke la cholongchit a-osomar, middle class osomar atum abangsi ladak ke nangkebar ke-onglo lasi. Dak ke keplang kithi alam abang avedet nangji mati di. Jutanglo pulo jutanglo. Lasi la ne pudamji akhi ada domuchot api apo atum ta asomar aphan chipinkhat chepare pen. Jutang along klamlong an nangkepaledunji, nangkepaklemdunji abangsi ne choningriponlo. Karbi alam sitame lapu-ansi ipangchan ponthuji lapen kepangcho ponthuji aphan pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi kedamtang Paipai niphai throk arni bang 398 atum aphan Karbi language teacher atum aphan appointment alo kipi pajir pon thek apot WKSA atum pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Sir Dr. Tuliram Ronghang CM sir aphansi nelitum kachoro kangtung, nelitum kemen KSA hoi pen, athe alangli non het arnisi kedamtang Karbi language mate la Karbi alam aphuthak alangli kadokave appointment kipi bang 398 lapuson alangli appointment kipi laso aphuthak si nelitum kechoro dun kangtung athema alangli lapuson mesen pen Karbi akhei aphan kachematha pen lapuson Karbi language paprang nangji mate Karbi alam pachethang nangji pi alam chinghon chenam pu labangso aphuthak alangli lapuson kemesen asai kedeng pon apot nelitum women KSA hoi pen aphrangsi choro pajir-iklo. Lapen adun cho abangke ahok ilitum Karbi Anglong along ke non an sitame itum Karbi alam abangke pachit pulo la-an itum pachethang kedet ason Lammet Amei festival lahai along ke dolo sitame itum non la jitu bazar milong ba along tin itum hithi barwa along abangke itum signboard amokha abang kisman adim abang lapen ke la border amokha along sitame itum Karbi alam pen tok ponpe lason itum thek pon long nelitum non kedam along an sitame itum survey po lapu langpo titi lasi nelitum abangke women KSA pen keklemji ma ining kehang ma nelitum labangso Karbi alam kapachethangji ma Karbi methang alam aki kepavirveji aphansi itum bor-i ponji pusi itum chesik ponlo lasi la border along sitame lapusonsi theklong long welcome to Karbi Anglong pusi itum theklong sitame ladak langdam pulotangte English alam pen ta tok nangji lapen laso aphi ako Karbi alam pen ta bidun kok pulotangte itum bahera pen kevang amonit atum nangkejui nangkelang atum sitame Karbi alam pen ta theklongpo lapen English alam pen ta theklongpo lalo pulotangte ilitum Karbi alam pen ta kisman atum nangthek pon longpo itum chethang ponpo lata. Laso nangthek. Bokajan MLA Dr. Numal Momin aphan kekilik apor ahut pen sitame Karbi arat atum pen sitame vote jokdun pensi pahaidun do. Lapen ke Karbi arat atum kesung keboi kedo-an sitame kangtui angdeng an lamthe palidunji aphansi rat atum ke aning chethedunlo. Bonsitame MLA Dr. Numal Momin abangke Karbi arat atum arjuding khlui pen akemang mate akar-i Article 244A Autonomous State jongsi hangthurong le putangte Karbi arat atum ke jakong chepapo ason pinakpo pusi alangli pen keputhot ningje pon thuronglo. Lasi Karbi arat atum aphan langphlot lapen ke kelang rop pensi lapuson keningje pon thek apot Women KSA atum pen sitame MLA Dr. Momin aphan sodak pen pinrem pon. Kehuri sai mate la Dr. Momin alangli aphuthak alangli lapusonsi alangli speaker lo, alangli deputy speaker lo, alangli Assam along legislative along lasi alangli hadak Karbi Anglong amen pensi haladak dodunset pensi alang isi a-power mate isi arpu thedung pen keklem abangphu si ako non abangke ilitum Karbi Anglong aphan abangke Article 244A ke nangne pu lason kaningje dam abang ilitum sitame ining dukpik lapen ke ining ingsamsik lapuson kaningje dam ke lasi alangli kopi kamatha si lason kaningje ma lasi nelitum ke labangso question abangke sir aphan sitame alangli politician kote itum ke kachokha dun alanglitum aphan aphansi itum abangke Karbi Anglong aphan kemesen akam nangklempipo mate itum akemang la Hemprek kar-i labangso akam ta nangcherap pidunpo pu ning kethe pensi alangtum aphan sitame chokha lo. Tebonsita non abangke lapusonsi Dr. Momin abangke lapusonsi Hemprek abangke nangne aphi, hem Article 244A labang mephi kachiro ason pusi ningje rong lasi labangke nelitum tame sir aphan abangke karju kangtung lahelo nangli kopisi lapuson le kaningje nangji ma. Athe Karbi Anglong kakenangji ke lahelo Hemprek. Asong tin konon a political tin atum sitame Hemprek amen pensi arjap. Lasi labangso Hemprek amen pensi alangli ta Karbi Anglong amen pensi non mili alang ta chodunlo ba non sitame alang ta klembomlo. Pulotangte alang ta lahai alam matha pamesi ningje nangje palo lasi. Nelitum WKSA ahin pen alang aphan sitame sir Momin aphan sitame condemn lo lahelo. Dhansiri MAC constituency angkang along sitame Karbi arat atum 12,000 aphai atum do puvoiphit sitame Karbi Cultural Society mate KCS June avepinlang. Puvoiphit sitame jutang kachinghon arat aphai kedopik ajok pensi aningkanvang sitame Diphu Manja June atum along pensi cherap chetudun bomsi jutang pangcho aklam along sitame cherap chetudun bomlo. Bonsitame Dhansiri arlo along sitame pining an kethek kere lapen kethe ading atum pen matha ponsi Dhansiri pen sitame KCS havar amei ingthur pensi KCS tiripi atum pen kepinkhat pon ateng pensi havar amei mate KCS unit sitame sengponlo. Lasonsi Doldoli havar along pen sitame havar amei sengponsi Prodip Hanse aphan meiphu, Khorsing Hanse aphan konchunbang arpupek ponsi havar amei semi sengponlo. Bangso along SGB Khoyasing Hanse mei chepehem pu ponsi Krishna Hanse pensi mei kephat alamthe jaiponlo. Lapuson apor ahut Dhansiri havar chingri amei ameiphu Ronjit Kramsa lapen ke Dhansiri havar amei along klemrappet abitung atum ta chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Nelitum Dhansiri chingri havar amei ahin pen patirpi ponsi kejutsi arni Sanchom amei keseng pini Doldoli havar along itum vang-iklo, nanghumri-iklo. Ladak ongdung arat atum kethe keding longri asar, rong asar, lapen dak thek muchot ri muchot atum kadokave riso ejang atum, riso nimso atum nangchetongdunsi Sanchom amei abang nelitum sengpon long pamelo. Lapen ladak meiphu abangke akehai Prodip Hanse aphansi pi-iklo, lapen chunbang abangke Khorsing Hanse aphansi pi-iklo. Lasi alanglitum kejapon along abangke arnam arni ta hirjume chipidunji lapen kelang pen athok do lapen thirklukji laso committee pu abang nelitum kroilo. Lapen ladak kadokave kethe keding atum ta bidi sore pidun bompo pusi abangphutin ta mei along abang atum an kechechakponlo. Lapen riso nimso atum an ta non kevangji Karbi Zonal Festival havar amei pen kebiponji la Karbi riso nimso rong aje along sitame alanglitum alir alon pen vangsi nangchepatedunji pusi lamchak chipiponlo. Lapen ning aronglo nelitum havar amei pen lapuson Sanchom amei nangkesengpon long apot. Lapen alanglitum nangkedengpon pame apot alanglitum Bangladesh Nationals lapen ke inut Bangladesh raikom saikhi atum Bangladesh pen Meghalaya arlo nanglut choksi kedamtang Paipai niphai 8 arni bang 800 atum risim kangtang pen South West Khasi Hills Rongdaigai arong along ihum akhulat along lutdam choksi khulat ahemphu Barsang A Marak aphan semi nep inghupondetlo. A Marak semi kepajokji aphan nangkekat kanghuji aphan bor-ilo. Bonsemi tovar ebeng an puthot Bangladesh Nationals lapen ke Bangladesh raikom saikhi atum pen puthot nep inghu, tovar ebeng an puthot nep ingnangpon thucheklo. An abangke areng hu pasuponlo. Laso aphuthak semi Meghalaya Police lapen ke BSF atum pen semi kenep kanghupondet atum aphan kiri kiruk asai dengponsi bang kethom atum aphansi nep ingnangpon longlo. Lapen rat atum thurpak pensi kiri dun asai dengponsi inut abangphu aphan ke rat atum aphansi nep ingnangpon longlo. Achenak chek bangphli angbong pen inut arideng along abangke Bangladesh raikom saikhi pu kehok alu semi longponlo. Kachenang chek bangphli atum aphan semi kangsaiponji aphan korlo long anponpo. Lapen ke ari sangho atum aphan semi non Meghalaya raikom saikhi atum pen kiri kekru asai klemponbomlo. कुछ नहीं होगा भाई। West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Hongkram Mini Stadium pathu aklam along Paipai niphai 10 arni pensi Hongkram Sport Association atum pen patirpiponsi ingdeng throksi Inter Club League Football Championship pathu pangchengpon. Karbi Anglong District Sport Association atum pen akemangpon Karbi Anglong arlo non ove kimi atum toklang kacharli chot kalisi kaprek prek pathu na semi paphrangdun nangji pu akemangpon ateng pensi Karbi Anglong arlo prekjam Sport Associations atum pen semi Inter Club Football League Championship bi nangji pu kepinkhatpon ateng pensi Hongkram Sport Association atum pen semi Paipai niphai 10 arni pensi Inter Club League Football Championship pathu pangchengpon. Bangso kachengsi ajaimek along semi North Hongkram United Sport Club, Kalongsir Sport Club atum pensi pathu pangchengponlo. North Hongkram United, North Hongkram United Club atum pen goal kethom an thapponlo. North Hongkram United, North Hongkram United Club atum pen goal kethom thapponlo lapen ke Kalongsir Sport Club atum pen goal hini ansi kethap unchot ajok pensi North Hongkram United Club atum pensi kechengsi pathu semi chepahaipondetlo. Jaimek along Hongkram Sport Associations amaiphu Borsing Teron, konchunbang Borbi Ronghang, Rongkhang Havar Amei amaiphu Ronthiram Kro, Baithalangso Town Ward Commissioner Ruby Singnar, Bidya Sing Terang lapen kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini abirta pengki la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.